الحمد لله. الحمد لله رب العالمين، له الحمد الحسن والثناء الجميل، يقول الحق وهو يهدي السبيل، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وآله وسلم. أوصيكم يا عباد الله بتقوى الله تعالى. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. صدق الله العظيم. Ас весет до дуьххьара сайга, тӀаккха шуьга Делах кхерарца, Далла муьтӀахь хиларца. Дала боху вайга шен сийлахь долу Къуръан чохь: хӀай ийман диллина нах, хӀай шен леш, боху вайга Дала, Делах кхералаш, оцу Делах кхерар хьакъ ма-дду, оцу Делах кхера ма-веззара, и АллахӀ Дела шайн эла вуй хаий, шаьш гӀорасиза, цхьа а дӀа а ца доцуш, гӀийла Делан леш дуй хаий, АллахӀ Дала ца делларг вай цхьа а хӀума доций хаий, АллахӀ Дала шен къинхетам вайн тӀера дӀа а айича, вай дӀа а ца доций хаий. Делах кхоьруш хилалаш, шу дала а ма лойла, бусулба далуш бен аьлла, Дала омра дина-кх вайга. Весет ду-кх дуьххьара сайга, тӀаккха шуьга Делах кхерарца. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен хьадисехь аьлла, шен умматана хьехам бина Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, боху: «لا يستقيم إيمان عبد حتى يستقيم قلبه». Делан лай, цуьнан ийман нислур дац хьуна аьлла, истикъамат бохуш дерг а АллахӀ Дела реза волчу агӀор хьан дог нисдалар, хьан ийман нисдалар, истикъамат олу цунах. Ламазехь хӀора дийнахь 17-за: «اهدنا الصراط المستقيم», я АллахӀ, везан Дела, хьайн нийса хила болу некъа тӀе нисдехьа олий доӀа до-кх вай, ал-мустакъим бохуш дерг. Хьайн нийса хила болу, хьо реза хила волу, ахь тхоьгара Ӏамал къобал йийр йолу некъа тӀе тхо нисде ахь бохуша, истикъамат бохург ду иза. Иштта и АллахӀ Дела хьуна реза хир волчу агӀора хьан дог нислур дац хьуна боху Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, ийман нислур дац хьуна хьан дог нисдаллалц аьлла-кх. «ولا يستقيم قلبه», бусулба стеган дог нислур дац хьуна аьлла, АллахӀ Дала реза волчу агӀор дог нислур дац хьуна цуьнан, «حتى يستقيم لسانه», цуьнан мотт нисбаллалц. ДӀалебеш болу мотт, нагахь санна цуьнан нисбелла хилчий бен, цуьнан дог нислур дац, цуьнан дог нисдилчий бен, цуьнан ийман нислур дац, ийман нисдилчий бен, вай ялсамане гӀур долуш дац. Цундела нагахь санна хьайн ийман нисдала лаахь, АллахӀ Дела реза хир волчу агӀор хьайн дог нисдала лаахь, Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, хьайн мотт нисбелахь элира-кх шен уммате, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цундела вайн ницкъ кхочу барамехь мотт нисбар бохург хӀун ду хьуна аьлча, хӀара вай багахь лебеш болу хӀара мотт ца леба ницкъ кхочуш ду вай. Дог меттах даккха, дог-ойла хийца ницкъ кхочуш дац вай, амма хӀара вай багахь лебеш болу мотт вукху доцург ца дийца вай йиш ю, пуьчаш ца ботта вай йиш ю, харцдерг ца дийца, шина стагана юкъахь питана дер долу, шина стагана юкъаметтиг галъер йолу хӀума ца дийца вай йиш ю, забар йора аса бохуш, оцу нахана юкъахь питана хир долу хӀума ца дийца вай йиш ю, вай мотт сацийчхьана долуш ду вай, нагахь санна хӀара мотт сацо вай ницкъ кхачахь, и ша дерриге дика хӀумаш вайна хир долуш ду-кх. Цундела хӀара мотт дикачу хӀуманна тӀехь, диканиг дийцар, вониг сацадар тӀехь чӀогӀа марзбан безаш бу хӀара мотт. Дала цу тӀехь тавфикъ лойла вайна. Цул тӀаьхьа элира Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, и хьахийначул тӀаьхьа, и кечам бинчул тӀаьхьа аьлла Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, уггар хала хӀума аьлла-кх Элчано. Уггар хала хӀума ду иза, и хала хилар хӀун ду хьуна аьлча, вайна массарна а хууш хӀума ду иза, вайга массаьрга цхьа даккхий хьекъалш, Ӏилманаш оьшуш хӀума дац, баккхий кхетам хила безаш хӀума дац, вайна хӀоранна, хӀо чохь мел волчунна массарна а хууш хӀума ду иза, лиъча ларлур долуш хӀума ду иза, амма и кхераме хилар хӀун ду хьуна аьлча, вай тесна дуьтуш долу хӀуманех ду-кх иза. Пайхамар элира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «لا يدخل رجل الجنة من لا يأمن جاره بوائقه», аьлла. Уггаре коьрта Ӏалашо вай хӀун ю? Ялсамане даха лаар, жоьжахатех вай лардар ду-кх уггар коьртаниг, АллахӀ Дела реза вар. Пайхамар боху, Делан салам хуьлда цунна, ялсамане стаг гӀур вац шуна боху Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, нагахь санна оцу стеган вонах лулахо маьрша висина вацахь. Нагахь санна хьоьгара болуш болу цатам оцу хьан лулахочун дӀакхочуш балахь, хьоьгара хьан лулахочун цатам хуьлуш балахьа, и стаг ялсамане гӀур вац аьлла-кх Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Коьрта хӀума дуй иза тӀаккха? Валлахи, со ийман долуш ву те, вац те, Со ялсамане гӀур ву те, вац те бохуш волу и хаттар, сан ийман хӀун дича хьаладер дара те, охьадер дара те бохуш долу хаттарел а чӀогӀа хаттар ду. Вай хӀораммо ша-шега хӀотто дезаш хаттар ду иза. ХӀоттийначул тӀаьхьа, и хаттар хӀоттийначул тӀаьхьа, ша лелош долчун таллам а бина, цунна жоп дала дезаш хаттар ду иза, и хӀун ду хьуна аьлча, ванах, со муха лулахо ву те? Со муха лулахо ву те бохуш долу хаттар ша-шега луш хила везаш ву хӀора стаг. Нагахь санна хьо дика лулахо валахь, алхьамдулиллахӀ, Дала хьох бина къинхетам бу иза. Нагахь санна хьоьгара цатам болуш, вон болх болуш, хало хуьлуш, нагахь санна оцу хьан лулахочун елахь, тӀаккха ма чӀогӀа вай къахьега дезаш долу хӀума ду иза, ма чӀогӀа вайх дӀахадо дезаш долу хӀума ду иза. ХӀунда аьлча Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, шен хьехам бечу хенахь асхьабаш юкъахь элара цо: «Валлахи ла юъмин, валлахи ла юъмин, валлахи ла юъмин», аьлла. Кхузза дуй биъна Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Элча, Делан салам хуьлда цунна, шен дахарехь цкъа а пуьчаш боьттина стаг вац иза. Цкъа а харцдерг дийцина стаг вац иза. Элча ца везаш, уггар чӀогӀа Элча ца везаш волу, цунна уггар луьра мостагӀаш, Элча бакъдерг дуьйцуш хилла аьлла тешалла дина стаг ву-кх Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Ша олуш долу хӀуманна тӀехь и тӀечӀагӀдархьама, нах цунах тешийтархьама, дуй баа оьшуш стаг ца хилла Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Делахь Элчано кхузза дуй биъна-кх: «Валлахи, валлахи, ийман диллина ма вац. Валлахи, ийман диллина ма вац. Валлахи, ийман диллина ма вац», аьлла. Оцу Элчано оццул чӀогӀа и аьлча, асхьабаш: «Я РасулаллахӀ, мила ву те оццул и дакъазаваьлларг, я РасулаллахӀ, мила ву те оццул хераваьлларг, мила ву те, я РасулаллахӀ?» аьлла цара хаьттича, Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла-кх: «Ман аллази ла яъман джаруху баваикъаху». Шен лулахочунна шегара цатам шен лулахочунна болуьйтуш верг вац аьлла-кх Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Кхечу риваятехь, Муслима дийцина меттехь: «Ла ядхулул джанната», ялсамане чу гӀур ма вац аьлла, Делан салам хуьлда, Делан Элчано аьлла-кх, ялсамане гӀур ма вац шегара цатам шен лулахочунна болуьйтуш волу стаг. Цундела со муха лулахо ву теша бохуш долу хаттар, иза вайга луш хила дезаш ду-кх. ХӀунда аьлча адам чӀогӀа тамашийна амал йолуш ду и адам. Адам муха ду хьуна аьлча, и шена хьадогӀуш долу хӀума, шена хьадала дезаш долу хӀума, ша дерриге лаххьийна, бухахь цхьа цинц ца буьтуш хьаэца лаьа адамийна, амма ша дӀадала дезаш долу хӀума, ша дӀакховдо дезаш долу хӀуманна тӀехь мелла шена паргӀато юьтуш, мелла цхьа паргӀат маьрша лела лаьа адаманна. Делахь вайга бусулба дино вовше, къаьсттина лулахочун хьукъукъаш, лулахочун бакъонаш ларъе аьлла-кх вайга. ХӀокху дуьнен чохь вай йоккхуш йолу зама дукха зама ма яц иза. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ма-аллара шен хьадисехь: «Аъмару уммати ма байна ситтин ила сабъин», аьлла-кх. Шен умматехь бехаш болчу нехан оьмар, шен умматехь болчу нехан зама, дуьнен чохь цара йоккхуш йолу зама, 60 шо, 70 шо юкъахь хир ю аьлла, 60-70. «Ва акъаллухум ман яджузу залика». Царах дукхах берш кӀезиг хир бу аьлла-кх оцу 70 шарал тӀех болуш берш. 70 шарал тӀех болуш берш кӀезиг хир бу аьлла Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, шен уммате. Цундела Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьалха, Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, 63 шарахь ваьхна аьлча, 63, 63 шарахь и ваьхна аьлча, делахь иза-м дика ваьхна хилла олий хетара, жима волчу хенахь дуккха хан хилла иза ваьхна, къанвеллачу хенахь велла иза олий хетара. Дала цунах Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, 40 шо кхаьччахьана Дала цунах пайхамар вина аьллачу хенахь хетара, иза ма къанвеллачу хенахь пайхамар хилла а хилла, къанваллалц ваха а ваьхна иза олий хетара, амма хӀинца 40 шарахь хьо тӀехӀиттинчул тӀаьхьа хаьа хьуна, 60 шо дукха хан ца хилар. КӀезиг хан ю хӀокху дуьнен чохь йоккхуш йолу замане вай дуьстича, чӀогӀа кӀезиг хан ю хӀокху дуьнен чохь йоккхуш йолу 63 шо. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дуьнен чохь яьккхина зама кӀезиг хан ю. 40 шарел тӀехваьллачунна аса дуьйцуш дерг хӀинца генара хетахь, 60 шо муха ю, кӀезиг зама, и-м къанвелла старик ма ву аьлла хетахь, 40 шарел тӀехваьллачунна хуур ду аса дуьйцуш дерг дукха хан ца хилар. Цундела хӀокху дуьнен чохь йоккхуш йолу хан кӀезиг хан ю, цундела хӀокху дуьнен чохь вай йоккхуш йолу зама Дала ма боху. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ма-аллара, бусулба дино ма боху, яккха хьовса дезаш ду вай. ХӀунда аьлча хӀара дуьне хьо Ӏехош меттиг ю иза, элчано ма-аллара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Хьо бен вац хьуна бохуш, хьо хьеста а хьоьстий, хьо Ӏеха а вой хӀокху дуьнено, уггар хьуна оьшучу хенахь, хьан бӀаьрса, хьан лерса, хьан дегӀера гӀора, хьан багара цег, хьан коьрта ирмас, массо а ма хьоьгара дӀа а йоккхий хьуна оьшучу меттехь царах хьо дӀа а хадавой, тишвой, къанвой охьатосу дуьненан замано, иштта боху хуучара. Цундела хӀокху дуьнен чохь йоккхуш йолу заман чохь вай гулбан безаш болу бахам муьлха бу хьуна аьлча, цкъа а вайгара дӀабер боцуш болу бахам. Цкъа а дӀабер боцуш болу бахам, вай эхарте дӀабахьалур болу бахам муьлха бу хьуна аьлча, Дала ма бохху хӀокху дуьнен чохь вахар, Дала бохуш дерг леладар, Дала дита бохуш дерг дитар. Цундела уггаре а чӀогӀа пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, дийцина хилла долу хӀуманах, и лулахочун хьукъукъаш, лулахочун бакъо. Пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, дукха меттигашкахь аьлла: «من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فلا يؤذ جاره». Делах тешаш, эхартах тешаш волчо шен лулахочун цатам ма бойла цо, аьлла элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, хьадисехь деана ду-кх: «ما زال جبريل يوصيني بالجار حتى ظننت أنه سيورثه», аьлла. Жабраил-малайко оцу лулахочунца дика хила бохуш дукха весеташ дарна, шена моттара аьлла-кх элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, и стаг велча, вай ирс доькъу олу-кх вай, оцу стагах бисина болу бахам дӀасабоькъу, масалан, бахам болчунна, дайшна-наношна, берашна, деважаршна, важаршна, царна и дӀасабоькъуш цунаха ирс декъар олу-кх цунаха. Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, оцу лулахошца дукха дика хила бахарна, и лулахо дукха хьехаварна, шена моттара боху элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и стаг велча оцу лулахочунна, оцун бахамах цхьа дакъа а доккхуш Дала билгалдоккхур ду, моттал оццул чӀогӀа дийцина элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, Дала шен Къуръан чохь элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, лулахошца дика хилар, лулахочун хьукъукъаш лардар. Цундела вай хӀокху дуьнен чохь вовше дика хилар, лулахочун хьакъ лардар, дозанаш тӀехь хилийла иза, и цхьа 10 сантиметр хьаоьзчий, дӀаоьзчий, валлахӀи, ахь оцу 10 сантиметр кӀеда оьзча хьуна цунах цхьа а хила пайда ма бац хьуна. Я ахь чу оьзчий, масалан, хьуна кӀеда цхьаллигора цхьа да вогӀур волуш вац, хьан кӀеда цхьа а веана дӀахӀуттур волуш вац, ахь и чу оьзчий, хьайн кӀеда ю ахь паргӀат йоккхуш ерг. Ахь дӀаоьзча нахана гатто ю ахь еш ерг. Оцу лулахочун дозанаш ца къийсар, оцу вай школе лелаш долу оцу берашна и тротуараш, вай анди, бетонаш хӀоьттина и дӀахӀиттийча и меттигаш, и бераш альпинисташ санна оцу ступенькаш тӀехула лела дезаш ду уьш, вай бераш ма ду уьш, и вай некъ бу иза. Стага бусулба динехь цо дола дан дезаш дерг, и шена билгалдаьккхина, и ялх соти дола дан дезаш ду цо шен кертахь дерг, арахьа дерг, иза вай массеран юкъара хьакъ ду иза. Цундела и вовшийн и хьакъ лардар. Бусулба динехь уггаре а чӀогӀа, бусулба динехь уггаре а чӀогӀа вайна уггар даздинарг хӀун ду? Ламаз ду-кх. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вайна дуккха а меттигашкахь хезна и ламаз, ламаз, ламаз бохуш дуьйцуш хезна-кх вайн. Делахь, ладогӀийша элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, бохуш дерг: «من أكل ثوما أو بصلا فليعتزلنا، أو قال فليعتزل مسجدنا». Элчано боху, Делан салам хуьлда цунна, самар секх биъ я хох биъ веана хилла волу стаг тхан маьждиге ма вогӀийла иза, аьлла-кх элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Самар секх я хох биъ волу стаг маьждиге ма вогӀийла бохург хӀун ду? И хӀунда аьлла ду элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам? ХӀунда аьлча самар секх биъ стаган багара хьожа йогӀу цунна. Хох биъчуьнга багара хьожа йогӀу, оцу ламаза тӀехь вай йоккхуш 5 минот хан бен яц вай. Оцу 5 минотехь, оцу ламазе веана, оцу 5 минотехь дӀа а хӀоьттина, оцу хьайн лулахочунна и вон хьажа а яийна, цунна цатам хьоьга ца байтархьама, оццул деза хилла долу ламаз маьждигехь а ца деш, хьайн цӀахь де боху элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ТӀаккха хӀун аьлла хета шуна, вай нагахь санна и лулахошций, и цатам нагахь санна и маьркӀажал тӀехь, маьркӀажал тӀехь гӀовгӀанашций новкъарло вай нагахь санна вовшийн еш елахь. Цхьанне, цхьанне шен оле аьлла ма хетийла. Вай массеран дуьххьара суна тӀера дуьйна дӀа вай массеран лазар ду шуна иза. Вай хӀора лулахо ву, вай хӀоранна тӀехь ду и лулахо хьакъ лардар. Цундела маьркӀажал тӀехь шен чуьра, шен кертара нахана гӀовгӀа йийр йолу хӀума ца хазийтар. Шен лулахь догӀун валахь нагахь санна цхьа хӀумаш ягош, и хьожа нахана ца яаяр. Нахана вон хьожа йогӀур йолу хӀума ца леладар. Нахана шегара цатам хир болу хӀума ца леладар. Иза вай хӀоранна декхар ду иза. Нагахь санна вай иштта ца хилахь, вай оццул чӀогӀа деш хилла долу ламазаш, вай оццул чӀогӀа кхобуш долу марханаш, вай оццул догӀуш долу сагӀанаш, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шеко йоцучу меттехь аьлла-кх: «هي في النار», аьлла-кх, ламазций ю, марханций ю, сагӀина хӀума луш ю, «لكنها تؤذي جيرانها», лулахошна цатам беш ю и аьлча, «هي في النار», аьлла, иза жоьжахати тӀехь ю аьлла. Цундела вай чӀогӀа лардан дезаш долу хӀума ду иза. Веза-сийлахь лекха волчу Дала вовшийн хьукъукъаш, вовшийн хьакъ лардечарах дойла вай. Веза-сийлахь лекха волчу Дала диканиг хаза а хезча, вочунах юхадовлучарах дойла вай. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم.